Reit Tom, dyma ni, diwedd y daith wedi dod, 3 wythnos wedi mynd yn sydyn iawn, a dwi'n falch bod chdi wedi rhoi gwahoddiad i mi ddod yn ôl eto, mae hynny'n deud lot wrthai. Sut ti'n teimlo bod yr wythnosau cyntaf wedi mynd? Dwi wedi mwynhau nhw'n fawr. Wrth i'r wythnosau fydd yn ei blaenau, dwi'n teimlo'n fwy hyderus yn gwneud y sesiynau. Dwi wedi mwynhau mae yna amrywiaeth ag ystod eang o weithgareddau gwahanol o fewn y cynllun, a dwi wedi wir mwynhau arbrofi efo cardiau gwahanol a trio selio y sesiynau efo gymaint o amrywiaeth o phosib. Na, dwi wedi mwynhau. O, da iawn. Wel, beth ti ddeud wrtha i felly, bod chdi wedi bod yn arbrofi dy hun yn y cyfnodau dwi ddim wedi bod yma? Do, dwi wedi ceisio ymgyfarwyddo efo cynnwys y ffeil, efo'r bwriad fysa ni'n hoffi mabwysiadau drwy gydor y ysgol yn y pen draw. A dwi wedi bod yn ceisio gwneud sesiynau efo dosbarth fy hun. A mae'r plant wedi mwynhau, maen nhw wedi mewn rhywbeth newydd wrth gwrs iddyn nhw, ond da ni wedi cael ymateb cadarnhaol, mae diddordeb nhw wedi bod yn ardderchog o'r eto. Pa agweddau o'r ffeil fasa ti yn ganolbwyntio arnyn nhw heddiw? Wel, mae gennau yr cardiau yn fan hyn. Be dwi wedi trio gwneud ydy selio sesiwn heddiw ar un o bob lliw fel petai. Yeah. Felly mae gennau, fyddai'n cyflwyno gynta'r sgil symud, a da ni'n mynd i wneud llamu heddiw. A wedyn, da ni'n mynd i wneud o ran y rhan canol y sesiwn fydd yr rheoli corff, ac fyddwn ni'n dod ar gwaith cryfder i fewn yn fan hyn, felly da ni'n cydbwyso'r un droed yn fanna, a wedyn yn ola, yr ysgil trafod a thrin wedyn ydi dribla efo'r traed heddiw. A mae gennau nodiadau fel cynllun yn fan hyn. Wel, diolch fawr. Falch i weld bod chdi wedi mynd i draffaeth wedi paratoi. Mae wedi bod yn gymorth i mi fedru cael nodiadau i lawr hefyd, oherwydd bod yn rhywbeth newydd i mi hefyd. Mae cael rhoi syniadau lawr ar bapur a mynd drwyddo fo cymwth gam wedi bod yn gymorth i fi hefyd. Na, mae hynna'n help, a dwi'n licio gwneud yr un peth, a wedyn dwi'n gweld y fan hyn, mae yna drefn, a ti wedi gosod nhw fel ti wedi gwneud yn fama. Dwi'n licio'r syniad yma, lle allan o sesiwn un, bod chdi wedi dewis un cardyn o bob agwedd a canolbwyntio. Felly rhain ydy dy ddeilliau na dysgu disgwyliedig chdi heddiw. Ie, mewn ffordd, ie. Dyma yn meini prawf ni heddiw wedi bod nhw'n gallu cyflawni yr 3 penodol, ond mewn cyd-destynau gwahanol. Felly heddiw yma, wyt ti'n fodlon ac yn hapus ac yn gyffyrddus i gymeryd y wers? Ynddo, dwi'n meddwl bod ni wedi gwneud digon o ymarfer a dwi wedi bod yn pori drwy'r ffeil ddigon gobeithio i ymgyfarwyddo efo fo, a dwi'n hapus ac yn edrych ymlaen i wneud y sesiwn. Ni di ddod â rhain allan i fi hogiau. Nwch chi ddod ar bag di? Ia, di. Diolch yn fawr. Nwch chi symud o fewn yr ardal. Diolch yn fawr. Cerddwch mewn unrhyw ffordd da chi isio. Dewch Gareth. Dwi eisiau chi'n dod rwan, diolch. Gyda nhw'n gario mlaen wedyn, diolch. Da ni, so much then. Ei, be am i chi amrywio'r cyfeiriad? Newid cyfeiriad. Cadwch o fewn yr ardal gweithio, diolch. Newid cyflymder. Cyflymwch o chydig bach. Defnyddiwch y gwagled. Gwyliwch bod chi'n mynd taro fewn i neb arall. Ac ydych chi'n gallu newid lefel rwan. Cerwch ar lefel gwahanol. Da iawn. Da iawn. A cerwch wisg eich cefn rwan ar lefel gwahanol. Wisg eich cefn. Da iawn. A stop. Seren, stop statue gwych. NSE. Da iawn. Be da chi angen gwneud fel stop statues? Da chi'n cofio? Be sy'n rhaid gwneud? Edrych arno fi, diolch. Be arall da chi'n gorau gwneud? Aros yn? Wel, syth os wyt ti isio, ond aros yn llioni. Da iawn. Be am ni drio eto tro yma? Dwi eisiau chi ddychmygu bod chi ar y Mimosa, ar y ffordd i Patagonia. Symudwch fel bod chi ar y Mimosa, ffwrdd â chi. Do,
Da ni wedi do a taith yn Mimosa a hanes Patagonia bob beth ac yn ffit o. Ew, Gareth, da iawn ti, gwych. Ardderchog. Tro yma, mae storm yn taro'r Mimosa rwan. Symudwch fel bod storm yn ei daro fo. Wrth â chi. O, Efan, stop statue gwych. Ti'r di yma, Efan. Mae gennau rhywbeth arbennig i roed i ti. Chi wedi gweld hwn o'r blaen, ynddo? Da chi'n cofio be mae hwn yn gyfri? Dim Curiad y Galon, na di, mae'n cyfri rhywbeth arall. Be arall mae'n gyfri, da chi'n cofio? Dim cwit, na roi cliw i chi. Isaac, dweud eto? Da iawn, felly da ni'n mynd i rhoi hwn ar Efan. Efan, fedri di ragfynegu sawl cam ti'n meddwl ni di wneud heddiw? 220. 220. Iawn. Reis, felly, ni di, os gwelwch yn dda, rhoed hwn ymlaen. Be mi ti roed o ar yr elastic yn man yna? Un ochr ar y tu fewn, ac un ar y tu allan. Sut nathach chi symud yn y sesiwn dwytha? Be oedd yn sgil symud ni? Hopio, da iawn. Be nathach chi cyn hynny? Neidio. Be da chi'n mynd i wneud rwan ydi neidio neu hopio'n ar dec y Mimosa. Ffwrdd â chi. Da iawn, a stop! Gown ni atgoffa'n gilydd o top tips hopian. Ydy o'n dwydroed i dwydroed, neu un i dwy, neu dwy i un, be di o? Un i un, da iawn. Be da ni'n mynd i drio cadw'n llonydd hefyd? Y pen yn llonydd, hogan dda, da iawn ti. Ardderchog. Triwch o eto rwan, ond cyflymwch o rwan, ffwrdd â chi, cyflymu o. Da iawn, un i un, da iawn, cadw'r pen yn llonydd. Da iawn ti, Lacey. Stopio'n sydyn, da iawn. Di rhywun yn gallu rhoi ansoddair i mi i ddisgrifio sut fywyd fysa i di bod ar y Mimosa? Sophia? Ycha fi, iawn, da. Unrhyw ansoddair arall i fi? Yn anodd. Felly, dwch ni ddod ar rhain at ei gilydd, ycha fi ag anodd. Symudwch fel bod bywyd ar y Mimosa yn ycha fi ag yn anodd. Da iawn, de. O, stop! Mae Deian yn symud fel hyn, mae o'n mynd i gamogan. Mae fel bod yr tonen i daro fo. Pawb i symud fel Deian, ffwrdd â chi. Peidiwch â bod yn sal ar y buarth. Da iawn. Be am ddod â gêm cystadleuol i fewn iddo fo rwan. Felly, da ni'n symud o'r Mimosa rwan i fywyd gwyllt. Mae gennym ni Kangaroo 1, Kangaroo 2, Kangaroo 3, Kangaroo 4. Da chi'n mynd i fod yn flamingos, del. Ond, flamingos, da chi ond yn gallu symud ar un droed trwy hopian. Da chi, kangaroos, yn cael neidio. Da chi'n mynd i gael hanner munud. Sawl eiliad ydy hynny? 30. Faint ti'n meddwl wneud i ddal? 2. Faint ti'n meddwl gei di? 10. Faint gei di? Faint gei di? Cofiwch eich sgôr. Flamingos, ffwrdd â chi.
Aros. Barod, kangaroos, go! Kangaroos. Os da chi'n cael eich dal, gewch chi fod yn kangaroo hefyd. Da chi'n kangaroo hefyd. Pwy fydd y flamingo ola? Pwy di'r flamingo ola? Gawn ni weld. Aros o fewn y rhan gweithio, Isaac, diolch. Da chi'n mynd i fod yn kangaroo hefyd. Pwy fydd y flamingo ola? Gawn ni weld. Da iawn. Os da chi'n blino, newid droed, a mynd ar y droed arall. Os da chi'n blino, newid droed. 10 eiliad ar ôl. Oes flamingo ar ôl, mae gennym ni flamingo man hyn, oes? Dal i fynd. Kangaroos, dewch yma. Cofiwch gadw o fewn yr ardal hogi. Kangaroos, dewch yma, faint ges di? Faint nes di ddeud ar y dechrau? A be oedd y gwahaniaeth felly? Da iawn, faint ges di? 2. A beth sydd wedi dweud ar y dechrau? A be di'r gwahaniaeth felly? Ges di 9. Da iawn, be amdano si? 25. A beth sydd wedi dweud ar y dechrau? 2. Felly faint yn fwy nes di, da iawn? Dim gweud, 23. A faint ges di? 30? Waw, a faint sydd wedi dweud ar y dechrau? 20. Ti'n cofio? 26. Be di'r gwahaniaeth felly? 3. Na, 4. 4. Tro mae flamingos, da chi'n mynd i orfod rhewi mewn siap gymnasteg os dyn nhw'n dal chi. Da chi'n rhewi o am 7:30 a 2 o eiliadau. Da iawn, 6 eiliad, wedyn da chi'n cario ymlaen. Tro ma, yr amser, mae'n mynd i fod yn 4:40 a 10 a 5. 35. Barod flamingos, ffwrdd â chi. Kangaroos yn barod. Go, kangaroos! Dal eich siap gymnasteg. Gwni weld tyndra yn y siap. Da iawn. 6 eiliad. Da iawn, dal i fynd. Cadw fewn fan hyn, cadw fewn. Dyna ni, da iawn. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Kangaroos yna. Faint ges di? 6. Beth ti wedi dweud o'r blaen? Felly, ti wedi curod y darged eto? Ges di gymaint o tro diwetha? Mwy neu llai? Llai. Be amdano ti? Mwy neu llai? Mwy. Da iawn ti. Be amdano ti? Mwy. A be amdano ti? Ardderchog. Reit rwan, cerddwch unrhyw ffordd â chi isio. Cerddwch. Ond da ni'n Na, unrhyw ffordd â chi isio. Cerdded unrhyw ffordd â chi isio. Oh, stop! Mae gen ni Mr Cysglyd fan hyn. Symwch fel Mr Cysglyd. Pawb i symud fel Mr Cysglyd. Cofiwch, os ydych chi'n teimlo'n gynesach rwan, gewch chi tynnu'ch cotiau i ffwrdd. Ydych chi'n gallu bod yn Mr Cysglyd cyflym hefyd? Byddwch yn Mr Cysglyd cyflym? Da iawn, si, ti'n gweithio'n galed felly, da iawn. Stop! Cerddwch rwan, fel bod chi'n eich hoff raglen deledu, ffwrdd â chi, eich hoff raglen deledu. Dal i fynd. Dwi'n eisiau ti'n edrych, Evan, dwi'n eisiau ti'n edrych. Diolch. Hoff raglen deledu, ffwrdd â chi. Hoff ffilm te. O unrhyw ffordd ti isio felly. A rwan grewch o wisg eich cefn ar eich hoff raglen teledu, wisg eich cefn. Iawn. Dwi eisiau cyflwyno yn sgil cynta ni heddiw. Cofiwch, hwn di'r hwp cymorth. Os ydych chi angen yn ystod y sesiwn, Luke, dim rwan, Luke. Yn ystod y sesiwn, fe gewch chi ddod i fan hyn, cymryd cipolwg sydyn, a wedyn cario ymlaen. Da ni'n mynd i wneud sgil symud heddiw o'r enw llamu.
A mae llamu'n golygu bod angen dipyn o ganolbwyntio oherwydd fyddwch chi'n symud breichiau a coesau sydd gwrthwyneb i'w gilydd. Felly, mi fydd y goes dde'n symud ar braich y chwith. Coes chwith a braich dde. Cyn iddyn ni fynd at y llamu llawn, da ni'n mynd i ymarfer trwy martsio gyntaf. Felly pawb i ymarfer, braich chwith coes dde, llaw dde a goes chwith. Ymarfer hwnna, ffwrdd â chi. Da ni'n neud o'n falau bethau. Da iawn. So, mae hwnna'n handi i fi os dwi'n mynd i athletics. Da iawn, wneith o helpu athleta di, dwi'n siŵr. Athletics yn gyda hwnnw. Dan ti dal i fynd. Dych chi'n gallu cyflymu o rwan, cyflymu o. Cofiwch, breichiau a coesau gwrthwyneb. A stop! Stopio da, Sophia, da iawn. Gawn ni weld rwan te, os da chi'n gallu ymestyn o allan chydig. Felly, o'r martio, da ni'n datblygu rwan at y llamu, na i arddangos i chi, wedyn mi gewch chi gyfle i ymarfer. Coes chwith, braich dde, a da ni'n llamu'n bell o'n. Drwchwch, dwi'n mynd fanna. Triwch hwnna, ffwrdd â chi. Da iawn, Joshua. Top tips, cadw'r pen yn llonydd i helpu efo'r cydbwysedd. Da iawn. Harry'n cadw cydbwysedd yn dda fanna, da iawn si Harry. Dychmygwch bod chi yn Gulliver rwan. A dych chi wrth gwrs wedi cyrraedd Lilliput Land. Dwi eisiau chi rwan llamu, dychmygwch da chi wedi cael eich gadael yn rhydd o'r rhaffe a da chi angen llamu dros y prif ddinas i gyd. Chi wedi Gulliver, ffwrdd â chi. Da iawn. Cofiwch, da chi'n gawr i gymharu efo bobl Lilliput yn dydach. Da iawn. Da iawn si Seren, ardderchog. Be na i gyflymu yr llamu rwan, a wedyn be wneith ddigwydd ydy fydden nhw mewn cyd-destun gwahanol, a fydden nhw wedi dechrau cyflymu. So na i dechrau newid nhw rwan. Rwan, mae yr rhyfel efo'r ynys drws nesaf wedi dechrau. Felly, da ni'n gorfod rhybuddio pawb yn Lilliput sy'n golygu bod rhaid i chi symud yn gynt rwan. Pwy sy'n gallu llamu yn gynt rwan? Llamu yn gynt, ffwrdd â chi. Rhybuddiwch y bobl na, cadwch chi fewn yn yr ardal gweithio, diolch. Swingiwch y breichiau na, da ni eisiau rhybuddio'r bobl, cofiwch. Da chi, Gulliver a bobl Lilliput wedi mynd draw i'r ynys drws nesaf. Ond da chi wedi sleifio yna. Peidiwch a gadael i bobl yr ynys glywed chi. Felly da chi angen sleifio rwan a llamu yn dawel. Llamu tawel, ffwrdd â chi. Da iawn. A stop! Da chi dal angen sleifio'n dawel, ond mae yna bobl yn dechrau sylwi bod chi yma, a fy nhw'n trio dal eich coesau chi. Felly mae angen llamu rwan yn dawel ac yn i gamogam hefyd. I gamogam hefyd, ffwrdd â chi. Dwylo i helpu cydbwyso, da iawn. Gulliver 1, Gulliver 2, Gulliver 3, Gulliver 4. Chi ydi bobl yr ynys arall. Da chi'n fach hefyd. Felly mae rhaid i chi symud ar lefel isel. Ond, dwi aros, mae Gulliver yn dod ar eich hôl chi. Os da chi'n cael eich dal, mae rhaid i chi rewi am chwarter 16 o eiliadau. Be di chwarter 16?
Dim cweis. Chwarter, da ni'n haneri a wedyn haneri eto. Chwarter 16. 4, da iawn Sophia. Felly, da chi'n rhewi am 4. Wedyn yn cario ymlaen. Ond dwi ond yn mynd i roed hanner 40 o eiliadau. 20, da iawn. Faint ti'n meddwl gei di? Faint gei di? 25, faint gei di? 15, faint gei di? Felly mae Gulliver ar ei ffordd. Pobl yr ynys yn symud ar lefel isel. Lefel isel. Os da chi angen i dal nhw, da chi'n llamu. Da chi'n llamu fel Gulliver. Barod ffwrdd â chi? Llamu fel Gulliver. Na, Oliver. Da iawn, Oliver. Na well. Ie, dim switcho, cofia. Rhewi y siap a cario ymlaen. Da iawn, Søren. Dal i fynd. Nes gweld yr amrywiaeth yn y hyn ac yn cyffara. A fysdi dyma'r pressur maen nhw'n cael. Ac eto maen nhw'n dal yn gweithio ac yn canolbwyntio ar be wyt ti'n roed yn hyn o'r un. Dwi'n meddwl, os ni'n cael amrywiaeth o gemau byr, mae'n cynnal i diddordeb nhw fwy hefyd, dwi'n teimlo. A wedyn amrywio faint o amser ti'n roed i'r hyn. Gullivers, dewch yma. Faint ges di? A beth ti wedi dweud ar y dechrau? O, gwahaniaeth felly? 10 gwahaniaeth, faint ges di? Ti'n cofio? 6, a beth ti wedi dweud ar y dechrau? O, ti'n gallu gweithio y gwahaniaeth allan? Rwy'n gallu helpu? Gwahaniaeth rhwng 6 a 26? 20, da iawn. Thomas, be ges di? A faint oedd ti wedi dweud ar y dechrau? Is di hitio dy darged yn union felly, da iawn ti. A be amdano ti? A be oedd ti wedi dweud ar y dechrau? 20, a be di'r gwahaniaeth felly? Iawn te, pobl yr ynys, trwy ryw wyrth a hyd a lledrith, da chi wedi tyfu rwan, felly gewch eich lefel chi godi. Da chi o ond, da ni'n mynd i dwblu yr amser rwan, felly be di'r amser? Barod Gullivers? Da chi ar lefel uwch rwan, da chi'n llamu, da chi'n barod? Go Gulliver! Pobl yr ynys di tyfu, mae'n mynd yn anoddach rwan. Defnyddio heina i wthio ti, heina i wthio, gwthio, da iawn. Da iawn. Gynna ni amrywiaeth o symudiadau yma, mae yna'r hein ochr gamu. Rhei yn rhedeg, da iawn, dal i fynd Gullivers, peidiwch a stopio, dal i fynd. Cadw yn yr rhan gweithio, diolch Tyler, dal i fynd. Ti'n digon oer os ydyn nhw'n gynnes. Ie, atgoffa ni. Cyn i mi alw'r Gullivers yn ôl, pwy sy'n eisiau tynnu cot i ffwrdd? Gewch chi wneud â chroeso. Tynnwch got os da chi eisiau. Dewch yn ôl. Nes di gyrod y sgwr o'r blaen? Neu oedd ti'n is neu yn uwch? Is neu uwch? Yn uwch, da iawn ti. Be amdano ti? Oedd ti'n is neu uwch? Uwch. Uwch, beth amdano ti? Uwch ar ferchog. A beth amdano ti? Yn uwch hefyd. Llongyfarchiadau, da iawn. Dwi'n cael 12. Mae'n amser rwan i ni gyflwyno chydig o offer. Da ni'n mynd i arafu cyfradd y guriad y galon i lawr, a da chi'n mynd i weithio chydig o gryfder. Ond yn gyntaf, beth dwi eisiau chi wneud ydy symud o gwmpas, a mi fyddai'n dewis rwy'n i helpu fi roed yr offer allan. Hoffwn i chi symud fel bod chi yn y jungl fel eich hoff anifail, os gwelwch yn dda, ffwrdd â chi. Hoff anifail, gei di ddewis, dwi'n meindio. Evie, ti'n di helpu. Luke, ti'n di helpu. Sophia, neu di helpu hefyd, ag Abigail, dewch chi helpu. Cariwch chi ymlaen. Reit, tra mae'r plant yn gweithio, da ni'n mynd i roed offer allan, ond i bwy da ni'n roed offer? Pobl sy'n diddorol. Pobl sy'n symud mewn ffordd diddorol. Da iawn chi felly, dewch efo fi. Reit, barod? Cofiwch, efallai fydd dim digon i bawb, ond mi wna i nôl y peli bach hefyd. O, stop! Mae Gareth di bod yn ddewr iawn, mae di roed i ddwylo lawr, ond sut oedd ti'n symud fan'na, Gareth? Pa anifail oedd ti? Teigr! Gwn i weld y teigrod yn y dosbarth. Da iawn. Os da chi'n derbyn pêl, gafeilwch yn ymwneud dyn iawn os gwelwch yn dda. Dyn iawn. Fy rai ti addasu y ffordd wyt ti'n symud.
Symudwch rwan fel bod chi'n ganol storm ofnadwy. Ffwrdd â chi, da chi'n ganol storm ofnadwy. Dyna ni, nôl yr ei bach hefyd gen o rhag ond bod ni'n rhedeg allan o'r hynna, ie? Da iawn. Cofiwch, plant sydd yn symud mewn ffordd diddorol, gewch chi roed offer iddyn nhw. Sut wedi gofyn chi ddal y bêl, Harry? Jyst i atgoffa pawb. Sut da ni'n dal o? Ydda ni'n taflu o? Da iawn, diolch i ti am atgoffa ni. Dal i chi fynd tro yma, newch chi symud fel bod chi'n trio dal y fan hufen iâ. Cyn iddo fo yrru ffwrdd, da chi angen dal y fan hufen iâ, ffwrdd â chi. A ti'n gweld yr un cymeriadau sydd jyst wrth i bod yn taflu neu wneud keepy-uppies neu rhywbeth, mae'n reit ddiddorol gweld, rili. Ac os ti'n cychwyn o'r meithrin, yna ti'n mynd i godro fan yna. So dwi wedi trio cael nhw ar waith wrth roed yr offer allan ni eisiau stopio nhw, ynddo. Dwi wedi'n toriad yn y wers. Sy'n mae'r cyflymdau dal yna, mae'n dal yn gweithio, ac yn ei wedi'n gwni allan na beth yn oer yna. Rwy'n heb bêl. Reit, dwi eisiau chi'n gwasgu ond dyn. Dychmygwch bod yna fferins tu fewn. Da chi'n mynd i drio gwasgu allan, ond newch chi ffeindio lle gwag os gwelwch dda. Ma' nhw yna, dwi'n gaddo. Reit, gwasgu'n dyn. Da ni'n mynd i weithio ar cryfder eich cyhyrau rwan. Breichiau'n syth yn eich blaen a gwasgu os gwelwch yn dda. Gwasgu uwch eich pen. I'r ochr. Ochr arall. Gwasgu mor dyn a phosib, da ni eisiau'r fferins na allan. A nôl i'r tu blaen. Be oedd y sgil arbennig nathoch chi sesiwn tebyg i hwn tro dwytha? Nathoch chi be, Efan? Cyn hynny. Oeddech chi'n sefyll ar be? Un droed, diolch i fi, mae i fi'n dangos. Pawb i drio rwan, da ni'n mynd i ymarfer y cydbwyso. Top tips. Da ni angen cadw'r pen yn llonydd. A be da ni'n edrych arno fo, da chi'n cofio? Dyma bobl eraill, lle da ni'n edrych? Syth yn blaenau a cadw'r pen mor llonydd a phosib. Rwan, da ni'n mynd i geisio'r gwasgu eto'n tro yma cynnal cydbwysedd. Thomas, dyna ti, da iawn, cadw hwnna os fedri di. Mae'n anodd. Gwasgu i'r ochr. Pen yn llonydd. Ochr arall. A rwan i'n eitha anodd, da chi'n mynd tu ôl eich cefn rwan ac ymestyn y breichiau allan. Da iawn ti, Gyn. Dal hwnna os fedri di, da iawn ti. O ie. Ac ymlaciwch. Gown ni weld pa mor gryf di'ch coesau chi rwan. Da chi'n barod? Ie, di cofio. Ti'n cofio be nathon ni o'r blaen? Reit, da chi'n mynd i osod y bêl yn fan hyn. Cynnal y cydbwysedd. Plant efo'r pil bach, ella chydig yn anoddach i chi. Pwy sy'n gallu cynnal y cydbwysedd? Top tip tro yma, rwan bod eich breichiau'n rhydd, defnyddiwch o allan fel hyn. Ag newid goes. Tybed pwy sydd yn gallu newid goes heb i'r bêl syrthio. Mae hwn yn anodd. Da iawn, Luke. Pawb i drio. 1, 2, 3. O, Mr Owen yn cael trafferth hefyd. O, just. Da iawn. Ag ymlaciwch. Da ni'n mynd i weithio ar cryfder y cyhyrau. Eich quads, eich quadriceps. Da chi'n barod? Da ni'n mynd i fynd fel hyn. Dwchwch arno fi gynta i chi gael arweiniad. Dwi'n mynd i lawr. Ond dwi ddim eisiau'r bêl syrthio. Dychmygwch na wy pasg ydi o. Dych chi'n eisiau'r wy pasg i dorri. Dal o. Da i fi. 1, 2, 3 a nôl i fyny. Ymlaciwch. A trio eto. Barod? Newidiwch y goes tro yma. 1, 2, 3. Lawr. 1, 2, 3. Fyny. Ag eto, 1, 2, 3, lawr, reit i lawr, reit i lawr.
Da iawn, Tyler. Da iawn, Joshua. Gwych, Joshua. A nôl i fyny. Da iawn. Reit, eisteddwch rwan efo'r bêl rhwng eich traed. Dwi'n mynd i pomio bil. Reit, mae pobl Lilliput yn symud o'ch cwmpas chi gyd. Ond mae rhaid i chi adael nhw ddod o dan eich coesau. Felly, da chi'n barod? Da chi'n mynd i eistedd a codi y coesau chydig bach. Barod, 1, 2, 3, fyny, a dal nhw. Mae bobl Lilliput yn dod o gwmpas. Coesau syth, Tyler. Da iawn, Deian. Dal o fanna, Joshua. Da iawn, siap da. Ag i lawr. Reit, pobl Lilliput yn tyfu rwan. Felly mae rhaid i chi godi o'n uwch. Barod? 1, 2, 3, codi'n uwch. Coesau syth. Dim o'r uchel o hynny, Isaac. Fanna ti eisiau, Evan? Fanna. Dal o fanna. Da iawn, Owen. Da iawn, Ryan. Dwylo fyny os fedri di. Ag i lawr. Tro ola rwan. Rhowch y bêl yn eich dwylo, tu ôl eich cefn, a codi'r coesau hefyd. Barod? Codi coesau, ond pidwch a gadael y bêl gyffwr y llawr. Da iawn, Gareth. Mae hwnna'n dda, Gareth. Da iawn, si. Codo fo fyny, Harry, os fedri di. Codi fyny. Da iawn. Dal i fynd. Ag i lawr. Da iawn. Reit, sefyll ar eich traed. Felly, da ni di arafu. Da ni di arafu cyfradd Curid y Galon. Dda eisiau dechrau codi o nôl i fyny rwan. Dyma beth da ni'n mynd i wneud. Da ni'n mynd i gysylltu y cardiau sgiliau at ei gilydd rwan. Dwi eisiau gweld yr llamu'n cyd-fynd efo'r bêl. Felly, drwchwch ar hyn. Roedd y bêl i lawr. Chi'n cofio sut nathon ni gyflwyno y llamu? Oeddech chi'n gwneud marcho'n doedd? Felly, da ni'n mynd i wneud chydig bach o Strictly Come Ball Dancing. Ia? Da ni'n mynd i ddawnsio efo'n bêl. Felly, edrychwch. Llaw chwith, coes dde. Mae'n mynd. Ac i'r nesa. Mae hyn. Ei, ymarfer gynta, wedyn nhw'n i ddod â cyfyngiad amser i fewn. Ceisio cadw'r bêl mor llonydd a fedri di. Da iawn. Felly, da chi'n newid o fel hyn. Da iawn. Pwy sy'n gallu cadw'r bêl yn llonydd iawn? Da iawn, Tyler. Ar ferchog. Da iawn, Ryan Penlington fan'na. Da iawn, si. A stop. O, ma'ch partner chi isio gwneud y waltz neu y cha-cha, felly mae angen chydig o gerddoriaeth. Ond, pan fydd y gerddoriaeth yn stopio, dwi eisiau gweld chi yn dal cydbwysedd gorau fedrwch chi. Da chi'n barod? Strictly Come Ball Dancing. Barod? Go! Cydbwysedd! Cydbwysedd! Da iawn, Isaac! Cydbwysedd, mae'r gerddoriaeth i stopio. Pwy sy'n gallu gwneud o'n gyflymach rwan, ond pan mae'r gerddoriaeth yn stopio tro yma, cerwch chi ffeindio pêl gwahanol. A sut da chi'n meddwl dwi eisiau chi fynd at y bêl arall? Yn hopian, da iawn, ie. Hwna'n union be ni'n meddwl, Isaac. Da iawn, si. Barod! Go! Cadw'n llonydd. Ffeindi'n arall. Cadw hein yn llonydd os fedrwch chi, osgoi nhw, da iawn. Barod, mae'r gerddoriaeth yn cyflymu rwan, da chi'n barod? Go! Ffeindi'n arall, go! Ffeindi'n arall, da iawn. Na i ddechrau'n araf, wedyn cyflymu, ond pan mae'r gerddoriaeth yn stopio tro yma, dwi eisiau chi lamu at pêl newydd, llamu at un newydd. Barod?
O, da, dal i fynd. Camu newydd! Mae'n cicio rhain. Maen nhw angen aros yn cioned. Reit, tro ola rwan. Sgiliau cofio rwan. Pwy sy'n gallu mynd yn ôl at ei pêl gwreiddio. Ie, mewn munud hana. Mewn munud. Dawnsio gynta. Mi eisiau dawnsio gynta. Barod. 1, 2, 3. Cadwch y bêl yn llonydd. Da iawn. Pêl greiddiol, go! Sgiliau cofio, pwy sy'n cofio? Da ni'n datblygu o rwan. Felly, da chi wedi cael yr llamu'n cysylltu. Mae o'n arwain ni at driblo. Felly, rwy'n i gynnig wrthai chydig o top tips. Yn lle bod fi'n rhoi nhw gyd i chi, da chi'n gallu rhoi chydig o top tips i fi, Efan? Si fewn y droi, da iawn. Ydw i'n gwneud o fel hyn, felly, Efan? Ydw i'n gwneud o'n galed? Sut dwi'n mynd i wneud o? Ydw i'n gwneud rei bach neu rei caled? Rei bach, ag ysgam? Lle dylwn ni fod yn edrych, Luke? Diolch, dim wedi gofyn i chi ddechrau, diolch. Lle, Luke, lle dwi'n edrych? Ar y... Ond, be dwi angen gwneud weithiau i osgoi taro fewn i rywun? Be dwi'n gorfod wneud? Weithiau, wrth wneud o, be dwi'n mynd i orfod gwneud i osgoi taro fewn i rywun? Edrych i fyny ag ymlaen chydig bach. Ond, ydw i'n mynd i wneud hyn? Gai fenthyg dy bêl di rai. Ydw i'n mynd i wneud hyn? Chi'n gweld? Ydw i'n mynd i wneud hyn ac edrych i fyny trwy'r amser? Neu fyddai'n colli rheolaeth. Felly, dwi'n edrych ar y bêl, ond ambell waith, cipolwg i fyny, neu'n siŵr bod fi ddim yn taro neb. Cerwch am dro efo eich partner dawnsio felly, ffwrdd â chi. Yn fach, Isaac, yn fach, da iawn. Neis iawn, Deian. Cofio, cipolwg sydyn i fyny, neu'n siŵr bod ti'n mynd taro neb? Ie, gan amrywio'r... A maen nhw'n dechrau fi hefyd. Ond mae hi'n mynd i nôl i ffwrdd i hun a di roed ar... A mae hynny'n beth da. Ynddi. Os ti eisiau deud beth i bain o chdi, da chi'n meddwl, mae ffordd chi fan hyn. Ie, gamol iawn hynny. Dal i chi fynd, da iawn. Dwi'n gweld peli ma'n mynd yn bell, Isaac, cadw yn agosach. A stop! I helpu chi, dyma ffordd da i gadw rheolaeth, edrychwch. Ydy ceisio taro gymaint a fedrwch chi mewn cyfnod byr o amser. Felly, os dwi'n mynd i ddeutho chi, dwi eisiau mewn hanner 20, beth i hanner 20? 10. Sawl gwaith fedrwch chi daro fo nôl amlaen, gobeithio wneud hynny roedd hwb i chi i beidio taro fo'n rhy galed. Felly, os dwi'n mynd i daro fel hyn, dwi'n mynd i wneud llawer o gyffyrddiadau. Ond os dwi'n mynd fel hyn, os dwi'n gwneud hynny, dwi'n mynd i gael mwy. Felly, 10 eiliad yn dechrau. Go! Da iawn, mae fedrwch chi wneud. Tap, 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 tap. Plygu pengliniau i helpu chi. Tap, da iawn, Sophia, mae hwnna'n dda. Da iawn ti. A da iawn ti am roed y got yn ôl ymlaen hefyd os ydych ti'n teimlo'n hwyr. Da iawn ti, ar dderchog. A stop! Reit, cerwch am dro eto, ond tro yma, dwi'n mynd i roi chydig o rwystrau yn y ffordd rwan. Felly, da chi'n mynd i orfod mynd o gwmpas y rwystrau yna hefyd. Iawn? Felly, cerwch am dro, a da ni'n mynd i roi rwystrau allan. Dal i fynd. Tu fewn y troi, da iawn chi. Gawn ni weld. Whoops. Ceisiwch osgoi y rhwystrau. Dychmygwch bod nhw'n wrthwynebwyr yn trio taclo chi. Cadw yn agos, Efan. Fyswn ni wedi cael dy daclo erbyn hyn yn byse? Cadw yn agos. Da iawn.
Pêl o dan eich troed. Iawn. Be am i ni ymestyn, os ydych chi'n teimlo'n hyderus, gown ni os ydych chi'n neud hyn, gai fenthyg dy bêl di Gareth. Dwi'n mynd i fod yn gweithio fel arfer ar tu fewn y droed. Ond be am i rein chi geisio mynd tu allan hefyd, tu fewn. Tu allan, tu fewn. Tu allan y droed, tu fewn. Tu allan a hefyd, triwch hwnna, ffwrdd â chi. Dwi'n meddwl mae gennau bil droedwyr reit dda yma, sy'n os ni'n ymestyn nhw. Yna sydd wedi'i gwneud hynny. Wyt ti'n mynd i gael nhw i symud efo bel yn ei dwylo. Dwi'n gwybod bod y pwyslais ar ddwylo'r traed. Ond ti'n meddwl beth dwi'n feddwl wedyn, os gen ti'r chwaraewyr penfwyr, maen nhw'n mynd i cael cyfle o'r dwylo hefyd. Wel, fyddwn ni'n gallu dod o hwnna i fewn. A wedyn bod nhw'n mynd bob yn ail, eich chydig efo traed, chydig efo dwylo hefyd. A wedyn hefyd, mewn unrhyw fath o gêm, sydd wedi ofyn cwestiwn pa gêm oedd hwn yn perthyn. Mewn unrhyw gêm, mae yna weithio a symud efo'r bel, a mae yna symud heb y bel hefyd. Ella na i ddod o hwnna i fewn efo osgoi gwrthwyn ebwyr fel hyn, bod nhw'n mynd heibio'r conau ddim yn ei cyffwrdd yna. Oes gen ni eilrif yma heddiw o blant, tybed? Ydy o'n eilrif heddiw? Be am ni drio felly te? Dwi eisiau chi fynd i fewn i grwpiau o 4 rhannu 2. Da iawn, ffwrdd chi te? Chi'n chi wneud o? Tybed os gen ni eilrif i fedru wneud o, dwi'n mynd hollol siŵr. Gwyn ni weld Tegan fan'na. Thomas, ti di'r un sydd dros ben efallai, ie? Na, Tyler, efo Thomas fan hyn, neu efo Deian, ie? Dyna ti? Reit, rhowch rhif 1 a rhowch rhif 2. Reit, rhif 1, pêl yn eich dwylo. Rhif 2, pêl o dan eich troed. Da chi'n mynd i symud o amgylch yr ardal gweithio am amser penodol. Rhif 1, chi sydd yn dal. Da chi mynd i fod yn llamu o gwmpas, ond gwyliwch y gwrthwynebwyr fan hyn. Felly da chi'n mynd i fod yn llamu, gwyliwch am yr plant eraill o'ch cwmpas chi hefyd. 2, da chi'n mynd i fod yn dal i ddriblo. Ond pan fydda i'n gweiddi swap, mae angen i chi newid pêl drosodd, a wedyn bydd y person mi oedd yn cario yn mynd i fod yn driblo, person oedd yn driblo, Luke, Evan, yn mynd i fod yn newid drosodd fel yna, ia? Chi person sy'n driblo, bydd chi yn mynd ac yn llamu ar ôl y tro cynta, a wedyn bydd y person oedd yn llamu, bydd chi'n driblo nesa. Barod, ffwrdd a chi. Bobby ddim yma, iawn. Be am iddo ti, nawn ni wneud efo'n gilydd, iawn? Felly na i nôl pêl hefyd, ia? Neu, be am i ti driblo gynta a na i llamu, ia? Dal i chi fynd? Dal o'n dyn, Oliver, da ni'n llamu efo'r bêl, cofiwch. Da iawn. Osgoi y conau, osgoi eich gilydd, da iawn, Tyler. Barod. Swap! Felly ffeindio partner. Da ni'n swapio pêl, a dwi wedyn rwan yn driblo. Cadw o'n agos, Harry. Pengliniau di plygu, da iawn. Da iawn, dal i fynd. Barod, a swap! Da iawn, ffeindiwch eich partner, a cario ymlaen. Da iawn. Rei sy'n llamu, pa mor bell fedrwch chi llamu? Chi'ch mynd yn bell? Da iawn. Swapio peli, da iawn. Ffwrdd â ni. Swap am y tro ola, da chi'n barod? Barod. Swap. Da iawn, dal i fynd. Iawn, rhaid chi ddod yn agosach at eich gilydd hogen, agosach. Da iawn, camu'n bell, da iawn, Harry. Da iawn. Stop!
Da iawn. Hwn di'r rhan ola rwan. Dyma beth ydych chi'n mynd i wneud. Ydych chi'n gweld bod yna gonau o gwmpas? I fi gyd i gael y pêl yma gennau. Mae yna gonau o gwmpas. Dwi eisiau chi yn driblo ac yn ceisio mynd o amgylch gymaint o gonau a phosib. Ond dwi ond yn mynd i roi hanner munud, tynnu 10. Be di hwnna hanner munud tynnu 10? Adio 30, 50 o eiliadau. Cadwch sgôr, sawl côn, fedrwch chi fynd o'i amgylch a cyfrwch. Na i adael chi am rwan i fynd rownd yr un un, iawn. Ond, paid a aros arno fo i fewn, eisiau bod ti'n symud. Barod! Cario ymlaen. Cario ymlaen, please. Cario ymlaen, diolch. Pe fi si? Felly driblo gymaint a fedrwch chi, o amgylch gymaint o gonau a phosib. Cadw o'n agos, Harry. Pengliniau di plygu, cadw o'n agos. Cyfrwch y conau, gwyliwch bobl o'ch gwmpas chi, cipolwg i fyny, ambell waith. Da iawn, Ryan. Da iawn, Tyler, ti'n cadw dy sgôr fan'na, da iawn ti. Cyfrwch sawl cwn, da chi'n mynd o'i amgylch. Cadw'r bêl yn agos. Ta, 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 ta. Dal i fynd. Dal i fynd. Hanner 30 o eiliadau ar ôl. Hanner 30, da iawn Lacey, cadw yn agos. Ta, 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 ta. Da iawn, si, ardderchog, da iawn. Chi'n neud yn dda. Da iawn, Evan, os ti eisiau defnyddio tu allan y droed, gret hefyd. Do, mae hwnna'n rhywbeth sydd datblygu'n eitha da wrth wneud rhain, dwi'n meddwl. Mae hwnna'n un o'r buddion dwi'n teimlo o gynnal sesiynol o hyn, dwi'n teimlo yn da. Ond mae'n sawl fath sy'n teud yna lai ddamwynau sydd amser chwarae o help yn ydyn. Mae defnydd o wagle yn dod llawer gwell yn ystod rhain yn da. Troed ar ben y bêl. Pwy gurodd? O, iawn, gwneud. Pwy gurodd dwbl 8 o gonau? Be ges ti, te, Harry? Waw, oce, te, be am i ni ddal i fynd, te? Pwy gurodd dwbl 12? Be di dwbl 12? 24 ydi rhywun di curo hwnnw? Da ia, ydi rhywun... Does bosib bod neb di curo dwbl 15. Bobo bach... O, dim cweith felly. Rwy'n di ges ti dwbl 15? 31, waw, da iawn. Reit, grandewch, i orffen, gown ni wneud o hyd yn oed anoddach fyth rwan. Da chi rwan yn mynd i fod yn ceisio driblo, ond cerwch wisg eich cefn rwan. Sawl côn medrwch chi wneud rwan. A dwi am roed, o ran amser, be di 10 lluosi 3, adio 8, adio 2. Barod, wisg eich cefn. Tro ma, lle sydd yn bwysig i chi edrych tro ma? Da iawn, Tegan, dangos di, Tegan, lle sydd fod i edrych? Tu ôl weithiau hefyd, da iawn, ffwrdd â chi. Driblo wisg eich cefn, so cadw yn agos Tristan, a symud wisg dy gefn, mae hwn yn anoddach yn dydi. Da iawn, Lacey, dal i fynd, ti'n neud yn dda, da iawn. Mae'n mor dda, dydi. Ewch ymlaen, ewch yr ochr nôl. Ewch yr ochr dden, ewch yr ochr sydd, sy'n datblygu'r plentyn cyflawn. Dwi'n meddwl dwi jyst yn trio cael yr amrywiaeth o fewn y sgil, os dyn ni jyst yn gofyn iddyn nhw ddriblo yn gyson trwy'r sesiwn yn mynd mewn un cyfeiriad. Ella mae'r diddordeb yn slipio, ond efo hwn mae'r cadw cymhelliant i fyny, gwthio'r sialens efallai hefyd, so gobeithio bod hwnna'n mynd i ddatblygu'r sgil yn gyflawn wedyn, gobeithio. Dal i fynd, wisg eich cefn, dal i fynd Ryan, gosod i di fynd yn ôl. Na i ymyrryd jyst am eiliad. Top tip, wrth symud yn ôl, yn lle bod chi'n neud tap, roliwch yn ôl fel hyn. Rolio. Mae'n mynd yn ôl felly at y dawnsio, yn dydi? Troed ar ben. Da chi'n rolio yn ôl fel na. Barod, go! Rolio bach, da iawn chi. Ro, da iawn Harry. Cadw'r pengliniau di plygu, da iawn ti. Da Deian, dal ati rolio yn ôl, da iawn. Cofiwch gymryd cipolwg tu ôl i chi, da iawn Seren, hwnna'n dda, da iawn ti.
Da ti yn dal I fynd, rolio, rolio, rolio. Da iawn. Da, dal I fynd, cadw yn agos, cadw yn agos. Da iawn, pawb. Pawb felly, I sefyll, a bêl o dan eich troi. Wrth fynd wisg eich cefn, dyma rhywun yn curo dwbl 10 o gwbl. O, da iawn. Be ges di? Yn union 20, ie? Da iawn. Be amdano ti? 22. Joshua, be amdano ti? 16? O, dim cweit dwbl 10 felly, dim cweit. Be amdano ti, Tristan? Waw, da iawn. Reit, dwylo law. 42. Troed ar ben y bêl. A llygyd arna I. Sesiwn prysur dros ben. Be oedd eich sgil symud cyntaf heddiw? Be oedd y sgil symud cyntaf? Be oeddwn ni'n galw o? Doedd ddim yn hopian heddiw nag oedd, nathon ni adolygu hopian. Ti'n cofio Sophia? Llamu, da iawn Sophia. Llamu. Mi nathon ni adolygu ar sgil cryfder a be oedd o heddiw? Oeddech chi'n cydbwyso'r un droed, da iawn. A be am eich sgil pêl chi heddiw? Be nathoch chi? Driblo, da iawn. Yn sydyn te, pwy sy'n gallu adrodd yn ôl chydig o'r top tips da chi angen cofio wrth wneud rhai o'r symudiadau gwahanol? O reit, felly wrth driblo, cyffyrddiadau tu fewn y droed, unrhyw syniadau eraill? Dim taro'n rhy galed, da iawn. Unrhyw top tips eraill? Dychmygwch bod chi'n gorfod dysgu plant blwyddyn 1 neu blwyddyn 2 sut ti'n neud o. Sut fysa chi'n dysgu nhw? Luke, be amdano ti? Da ni'n mynd yn bwys cefn, da ni ddim yn fawr na da ni'n mynd. Da ni'n rolio wrth fynd wisg yn cefn. Dyna ti, Luke, da iawn am gofio. A be am llamu? Pa ran o'r corff wneud helpu chi llamu yn bell? Breichian. Evan? Llonydd. Breichian helpu, da iawn. Pwy sy'n teimlo chydig yn boethach? Dwi'n gwybod bod y tymheredd yn eitha oer, ond llaw I fyny pwy sy'n teimlo'n boethach. Dipyn o ddwylo, da iawn. Lacey, ti'n gallu deud pam bod ni'n teimlo'n boethach? Da ni wedi bod yn rhedeg o gwmpas, da ni wedi bod yn gweithio'n galed. Felly, beth sy'n digwydd, da ni wedi bod yn gweithio... Galed. Gweithio'n galed, a gweithio be yn galed? Cyhyrau, da iawn. Pwy sy'n gallu teimlo bod nhw'n anadlu fel hyn? Da chi'n gwybod pam bod y corff yn trio neu hynny? Joshua, ti'n gwybod pam? Dwi'n meddwl, dwi wedi clywed o fan hyn, be mae corff yn trio neud? Oxygen I fewn, da iawn. A be am y chwysu? Pam bod y corff yn chwysu? Da iawn, I gwylio'r tymheredd I lawr oherwydd mae'r tymheredd wedi codi wrth iddo chi weithio'n galed. Da iawn pawb. Dyma be nhw'n I wneud. Y plant oedd yn dosbarthu'r peli I sortio'r rheina allan, pawb arall I nôl y conau, ond dewch yn ôl at y fi, da ni angen checio Evan hefyd. Felly Evan, sy'r di yma? Ar deud I bawb. Aros, yn seiri, aros. Dewch atai. Harry, tydi fewn, tydi fewn, tydi fewn, tydi fewn, tydi fewn. Tydi fewn. Dewch I fewn. Da iawn, peli yn y bag. Daw, peli yn y bag, peli yn y bag. Diolch. Diolch Ryan. Ei, gwn I weld, gwn I weld, gwn I weld. Ydi o di curo I darged, dyna di'r cwestiwn. Reit, yn sydyn sec, gwn I gloi ag cael Evan yma. Sut di yma, Evan? Peli bag, diolch. Na I roed o I ti wedyn, na I roed o wedyn, na I roed o wedyn. Reit, cymwch gam yn ôl, sgwach yna, da ni eisiau llei anadlu'n does? Evan, beth ydys di ar y dechrau?
220, ni di rannu sawl cam da ni di wneud. 3,238. 3,238. Mae hynny llawer mwy na dy darged, yn dydi? Ie. Rhowch glap iddo fo, sgolwch yn dda. Ond, ond, os di Efan di cael hynny, be mae hynny'n ddeud amdano chi? Da ni wedi cael... Rhywbeth tebyg efalle? Ie, 2,900. Be am chydig o turbo talgrynu rwan? Tal Grin yn dyn nhw. 3,238. Be di o'r 1000 ag osa? O, 240. 1000 ag osa. 3,000, 2,000, da iawn. Be am 4,238? Be di o'r 100 ag osa? O, mae hwn yn anodd rwan. 3,200, da iawn. Ag 4,238 i'r 10 ag osa. 3,200. Dim cweit, mae'n 38. So 4,240. Da iawn chi. Fewn â chi. Diolch yn fawr iawn. Wneith rhywun helpu efo'r offer os gwelwch yn dda. Bag pêl. Hwb cymorth. Diolch yn fawr. Efan, ti eisiau gwybod rhywbeth arall? Ti di teithio, nhw'n ni drafod hwn yn y sesiwn nesaf, ond drycha faint ti di teithio heddi? 2.4 kilometr. Sut ti'n medru newid o'r hwn? Newydd gofio ar y diwedd. Diolch fawr, Tom. Croeso. Oedd honna'n wers wefreiddiol. O'n i wedi dod yma heddiw meddwl sa ti'n cychwyn y wers, a wedyn sa ti'n gofyn wrtha i, o meg, ti di mewn i fan hyn, nid roedd cymorth fi. Da ti'n mynd angen i yma heddiw. Nes i'n byd, Tom, nes i'n byd. Nid geithon ni sgwrs, wnaethon ni drafod amball i beth, ond oedda ti mor gyffyrddus, oedda ti mor hyderus, oedd o'n wych i weld y datblygiad. A oedd yn bleser i mi gael bod yma heddiw. Be oedd dy fwriadau dysgu disgwyliedig di'r wers? Wel, fel ni'n dweud, cyn y sesiwn oedd gallu selio ar y 3 cerdyn gwahanol, bod ni efo cerdyn symud, yr cerdyn rheoli corff ac y trafod a trin. Ac y gobaith wedyn oedd bod nhw yn gallu gwneud yr llamu yn llwyddiannus ac yr cydbwyso ac y drible efo'r traed. Felly mi o'n i eisiau nhw fedru perfformio bob un o heina i lefel priodol i bob unigolyn. A dda ti'n hapus bod nhw wedi cyflawni hynny? Do, dim ond oedd pawb wedi bod, pawb ar ei gorau ni'n teimlo, mi oedd pawb ar dasg ac pawb wedi gallu cael y cyfle i ymarfer y sgil, fel ni'n dweud, i lefel penodol nhw o'i gallu. O rei plant wedi dod allan heb got, yna rei plant wedi dod allan efo cot. I dewis nhw iddyn ni? Ie, dewis nhw, mi nes i ddeithio nhw yn sicr maen nhw angen un haen ychwanegol, felly'n sicr, ydych chi'n gwisgo siwmper neu cot, a wedyn nes i adael iddyn nhw ddewis yn hynny o beth. A ni licio ffordd yn ystod y wers, ond ar un dechrau tynnu, nath na un hogyn dynnu i grys chwys, nath na blant eraill tynnu i cotiau hefyd. Wedyn, o'n i'n meddwl bod hynny reit neis, bod nhw'n neud y penderfyniad, sut oedd nhw'n teimlo, sut oedd eu corff nhw'n ymateb. Oedd ti di meithrin hynny yn nhw? Do, o'n i'n deithio nhw os oedd nhw'n teimlo'n gyfforddus a bod nhw eisiau tynnu cwrs neu siwmper i ffwr. O'n i'n dweud bod nhw'n cael gwneud hynny a chroeso, ac o'n i'n pwysleisio iddyn nhw bod dim byd yn anghywir yn hynny, ond bod o'n arwydd bod nhw yn gweithio'n galed a bod eu cyrff nhw'n gweithio a maen nhw'n cynhesu. Ac o'n i'n hybu yr ffaith bod nhw yn gweithio'n galed ac os nhw eisiau tynnu o ffwr, bod croeso iddyn nhw'n gwneud. Pan o'n i'n siarad cyn cychwyn y wers, o'n i'n meddwl, oce, sut ti'n mynd i ddod ar llefarydd i mewn? Mi weithiodd o'n daclus iawn. A dda ti'n gofyn iddyn nhw disgrifio, a mi oedden nhw'n disgrifio. Oedda ti'n targedu plant penodol i gael atebion? Dim wir, na. Da ni wedi bod yn gwneud gwaith ar ansoddeiriau yn barod, felly mi oedd o'n rhywbeth cyffredinol, rhywbeth o'n i'n disgwyl fysa pawb yn gallu cynnig i mi. O ran, wrth gwrs, lefel yr ansoddeiriau, dwi'n siŵr fysa ni wedi cael rhai gwell gan rhai unigolion, ond ar y cyfan mi oedd o'n rhywbeth cyffredinol o'n i eisiau i bawb ymgeisio ymateb iddo fe. A di'r themau yn parhau? Bydd y themau'n parhau, felly y gobaith ydy fod heddiw wedi bod yn chydig bach o gymorth tuag at efallai chydig o sgrifennu creadigol fydd yn dod yr gwaith ar rhoi ansoddeiriau am y mimosa a eich yn eitho arwain at ysgrifennu dyddiadur neu ymson. Felly mae yna sgop i ni fedru creu tasgau o fewn y dosbarth fydd yn adeiladu'r beth o'n i wedi gwneud heddiw. A ni'n hoffi'r ffordd a ti'n dod ar rhifedd i mewn i gêm
a bod nhw'n amcangyfrif, a bod nhw'n cyfrif, a bod nhw'n targedu yn ymgeisio i gyrraedd eu targed, a wedyn yn deud wrtho chdi be oedd y gwahaniaeth. A felly, bod nhw'n chwarae gêm, mi oedd yr rhifedd yn dal yn amlwg. Do, dwi'n meddwl mae'r plant yn mwynhau'r elfen gystadleuol yna, ac be dwi wedi sylwi ydy bron bod rhywsyd bod y mathematic pen yn dod yn gynt oherwydd bod nhw mor awyddus, mae'r natur cystadleuol yna, mae'r mathematic pen wedi dod reit sydyn a maen nhw wedi mwynhau hynny, ynddo? A pan ddod ti'n gwneud y gwaith symud, y gwaith iechyd ffitrwydd a lles, a mi oedden nhw yn weithgar, oedden nhw yn brysur, a ddyn berffaith amlwg i mi oedd o'n gweld nhw'n cynhesu fyny, felly oedd ti wedi cyrraedd egwyddorion cynhesu fyny. Ond nes ti just cario ymlaen wedyn yn do, achos mi oedd y cynhesu fyny ddim yn rhywbeth ar wahân, ond oedd o'n dod yn rhan o'r wers i gyd, ond i licio ffordd oedd ti wedi gwneud hynny. Yndi, dwi'n meddwl bod o'n bwysig efo sesiynau fel hyn i beidio ystyried bod y cynhesu'n gorfod bod yn rhywbeth ar wahân. Mae o'n rhywbeth sydd yn gallu plethu fewn i'r symud cyffredinol sydd yn mynd i fod yn y sesiwn. A os da ni'n gallu adeiladu nhw'n raddol i fyny fel yna, wedyn dyna, mae hynny'n gweithio allan yn dda. A ni licio'r ffordd hefyd oedd ti'n cael nhw i afel yn y bel. Be oedd pwrpas hynny? Mae o... Wel, mae yna ddwy reswm wir. Reswm pennaf ydy ar gyfer hynny'n ddisgyblaeth. Ag yn hynny o beth, disgyblaeth ar gyfer y dosbarth i gyd hefyd. Os fedrai gael nhw yn gwasgu ar y bel, mae o'n hybu nhw i aros yn llonydd, ag i wrando, ag i fod yn gwbl llonydd ac yn canolbwyntio. Ag os dwi'n dod ar rhywbeth i fewn fel gwasgwch y fferins allan o'r bel, neu dwi eisiau chi'n popio'r bel, mae hynny'n rhoi rhyw fath o rhywbeth iddyn nhw ffocysu arno fo. Ag mae o'n datblygu chydig ar eu cryfder nhw hefyd, cryfder y breichiau, felly mae o'n ddwy reswm efo'i gilydd wir. Wel, mi oedd disgyblaeth y bel yn amlwg, ac mi oedd y peli yn llonydd, a mi oedd y plant yn wneud yn union beth ti'n wneud. Llon ni sylwi pam da ti'n wneud y gwaith driblo fod hel, oedd rei o'r plant yn ddawnus iawn. Sut nes di ymestyn y rei dawnus? Nes i benderfynu yn ystod y sesiwn oherwydd o'n i'n gweld rhai oedd yn ymdopi'n dda ac yn gallu gwneud y sgil yn ddidraffaeth. Nes i benderfynu ymestyn a gofyn iddyn nhw efallai ddefnyddio tu allan y droed hefyd. Felly ar y dechrau defnyddio jyst y tu fewn, ond nes i benderfynu, wel, i'r rhai hyderus be mi chi geisio defnyddio tu allan a tu fewn y droed hefyd. Wyt ti'n mynd i gario ymlaen efo fo? O, yn sicr. Dwi'n teimlo bod o'n gynllun. O, mae o'n arloesol wir. Dwi'n teimlo mae o'n rhywbeth sydd yn mynd i ddatblygu ar sgiliau plant drwy gydol yr ysgol. A dwi'n gobeithio mi wneith o hybu agwedd o gadw'n actif, bod plant yn mwynhau gweithgarwch corfforol, a dwi'n gobeithio mi fydd o'n rhywbeth nhw'n i barhau am flynyddoedd i ddod, gobeithio. Dwi'n meddwl bod yn paratoi plentyn ar gyfer y byd sydd tu allan. Dwi'n meddwl bod yn paratoi plentyn am fywyd. Mae yna sgiliau cerdded yma sydd yn eithriadol o bwysig. Nes di wneud osgo, nes di wneud cydbwysedd, nes di wneud cryfder heddiw. Mae'r rhain yn sgiliau bywyd, dim jyst sgiliau addysg gorfforol. A dwi'n meddwl bod be wyt ti di ddangos heddiw lles y plentyn, y plant i gyd yn gyfan gwbl, a maen nhw wedi mwynhau y sesiwn, a maen nhw, os ydyn nhw'n mynd i gario ymlaen i weithredu, yna maen nhw'n mynd i gael bywyd iach. Wel, mae wedi bod yn blesar a mae wedi bod yn fraint i weithio fo chdi, Tom. Diolch yn fawr iawn. Asgen i byd mond. Diolch yn fawr iawn i chi. Diolch, croeso, diolch.